Og karon palis mga idol. Di ako diri mga idol sa akong pajag diri mga idol sa Buntod Lapit mga idol. Nag relax ta gamay mga idol kay gikan ko dito sa ubos nagkalingaw guna-guna sa akong baol mga idol ba. Unsa relax ta kadto diri kay madyo na maka paway ta kadto kapaway ta gamay. Tataod magkaos sa butag tubig kay atos tubod kay nakabuntag pohon natay nanatay andam ikabubo sa atong kuan atong mga tanom nga batong og atsal og tapatay gamay pipino nga gitanom pila ka lugas kay pa man lagi mag-uwan-uwan mga idol. Magantos-antos sa lamantani og kaos og tubig medyo ladyo-ladyo pero ikaw sanan mga idol. Ay ang motor mga idol di man masod sa akong motor mga idol kutobra nga nang datag nga ning kuan akong luyo mga idol ana ra kutobag kuan kanang tubig tubig kanang ana ra kutobag akong motor sa ubos niya nang datag dito talo katong nakita sa lodyo kada lugsong nga to mga idol lugsong paggamay adto ra bili na akong motor. Unsa pangari patong nga sa kuan umahan ako akong baol ako na pong pasanon para saka kay aron nga madala diri sa mabaw kay pamalagi tay kuan oroyo pa may tawag ni pamalta kapalit og kanang motor mga idol. Medyo ladyo magtubod lipod mga naapos siro sa 100 km nga na pud kaladyo mga idol. Antos-antos sa laman taron kay mapamantay ka pinans og kanang palit og motor mga para sa tubig mga idol. Mapamantay budget. Antos-antos sa laman tag pasan ning kaos sa tubod pasano na to dire sa nga baw nagpatungas diri sa kanang atong mga tanom diri sa umahan mga idol. Kay wa may tubig diri sa imabaw dapit kay bungtod man lang akong area diri nga akong gi baulan mo na nga magantos sa laman tawag kanang kabo. Unja doon la pud gamay katong pasano non diri kay ag motor adto ra madatag no kung ibilin hindi nagpasaka nga re madala matag sa katiner ato lamang itong balik-balikon hindi man madatong upat katiner may atong karga sa motor. Naman ito na po na nga nakabuntag na natin pundo-pundo nga tubig ay guman akong kaos mga idol karon ng hapon guman akong kaos ang lugway na bukos ang painom na bukos sa baka na makoy baka po nga yatiman nilimahan. Unsa naghuman ako pamalhin panglugway sa akong baka mauli na po ko to sa akong pajag dito sa kabasan kay aron nga makapananggot ta po gahuman ako pamalhin mag-igot para po tungog kunja nigabot na ko dito sa akong pajag sa kuan kabasan madula man po na nga abot ta extra income ginagmay ba ana ra tong tirada rin sa una ta sa bukid ng Pujo madal kanang landod nga nagpanailin tag paningkamot kay aron na mabuhi ta. Kay og mapuhon basog lawas adto na bukos ahong basak nga atiman sa nagbanga kung kalingaw na po nga to patag-patag sa akong patagonon kay nalimpyo na naman tong basak kato kung ahong giatiman pag patag laman kinahanglan naman to patagon pa usapan na to tanuman. Ari na po ko magtanom sa kuan mga idol ari po ko magtanom sa 17-0 kay akong gisabod tong tagod ngadto pa man tong dos. Anja ako pong pa guwang-guwangon og gamay ba ang tagod mga idol ang punla sa humay kinahanglan na nga mabot og 15 dias. Anja kay aron nga maka guwang-guwang po gamay paabton po na to og 17 kadlaw kay madyo po nang ulig-ulig-on po naglindog sa atong kanang pangpunla ba
kanang tawag lag tagod aron ligon-ligon kay aron ang mga katong mga kuhol nga di pud kadto maka dapat sa katong atong mga tanom mga nara atong tirada. Update mo na hapon mga idol og tuwa ta sa basak mga sugod na pud ang atog kanang patag-patag sa basak kay karon diri sa kukutob kay hinahinay sa kog kabok atong tubig kay medyo hapon naman mga idol. Diri ra taman. Salamat sa inyong pagsubaybay. Paki-like laman o paki-subscribe sa atong YouTube channel. Diri taman mga idol. Bye bye. God bless kanyong tanan mga idol.